Video ina imene ajambula anda National Online kapena kuti National Publications Limited ikuonesa kukonzekera konse kumene adachita IMDF komanso apolisi pa ma demonstrations amenewa lero lino pa 26 June 2025 ndipo mawa wa lero lino zinthu zinayamba bwino pa community ground kulilongwe kumeneku ndipo amene amachitisa ma demonstrations amenewa a Citizens for Credible Elections mosogozedwa ndi Sylvester Namiwa amene mukuwaona kuvina apo avala t-shirt ya black adayamba apo ma demonstrations uku akudikira nthawi kuti akayambe kuchita kuyenda kwawo kuti akasiye zikalata ku MEC ndipo akuti posakhalisa ndi pamene adayamba kuona anyamalazi kwanje akubwera ndi mmene mukuonera mu video mo anyamalazi kwanje ndithu anyamula zida zawo ndikuyamba pokuphwanya galimoto ina imene idanyamula kapena kuti idatenga ena mwa amene adachita amafuna kuchita zioneserozi ndipo adayamba kuyiphwanya galimoto imeneyi kwinaku atanyamula zikwanje zawo. Izi zimachitika apolisi alipompa ndipo ngakhale apolisi mwina mu video mukuwaona apolisi ndithu alipompa akuyenda kuona zimene zikuchitika ngakhale so apolisiwo adayamba ndithu kuthawa azikwanje amenewa atatulukira mmene mukuoneramo ndithu apolisi kuyamba kuthawa azikwanje amenewa atatulukira. Zachitika lero lino pa 26 June 2025 mu mzinda wa Lilongwe kumene kumafunika kapena kuti kumayeneleka kuchitike ma demonstrations akusakondwa ndi mmene ameke akuyendesera zinthu zawo. Speaker mademo imene ikuyaga imene ndithu imene ndimene nyamula ma speaker mademo yose yambo yaga mbali kwa mama inalira mwini wake sha yose kuyaga shit yaga fanya kumena ayo man kuyaga ndithu hapa uyo itopulika guys usayandikira kwambiri iso ikuyaga swapa imene sena nyamula anthu amademo yanyuwani ndithu ikuyaga ndithu sha kuliko sayandikira itopulika ifasita wika Kimene tukuliri kuno kulilongwe kimene kuliri talawirira zimene zote talawirira zimene lero talawirira zimenezo lero talawirira kuti zimenezo apapa pachopo pena apapa kutepo chapapa andu autawisa katundu kwakulira ntiye gas ukwautawisa katundu kwakulira ntiye gas shuwa dimene ziriri bobo madi yaso kuti ndizinyamuka apo ndeka anabwera wa ndani mati anamiwa kaya ndana ali kuyandikira basi yangayo ndanthu aje kufuna anamiwa awo ndimeneno anamba kwamenya anamiwa aja kena kono ndimene amamba kuswanya basi yanga ndikamba kumandimenyaso inu mumapanga chani kumalupa ayi nango imapo ndi basi basi mapanga paki mumagwira ntchito pamalo pompano kapena munabwera kuzangona kuti pachitika zotani ayi nango panga popaki nayi ndanyamata inake dzina lanu ndita ndine Maxwell Mwajandi
anthu amene mwina anakugwirani mungazindikira analooneka bwanji kwenikweni chinachitika ndi chani? Sindingazindikire fiona kuti ndinalibeso chene atishonena kuti iwo wakha busy ndineyo machifukwa anamiwa anathawira mbasi mwangamu ndifano anamba kwamenya iwo kugamba kuswa basi kugamba so ndimenya akuvulaza ndipena paliponse pamene andivulaza andimenya kwambiri pakamwa. Lino dzina lanu ndinda? Ndine Maxwell Mwajandi. Mapanga chani? Ndimayendesa minibus imene tikumva kuti inali yatsopano mwina yabwera liti kapena pamachitika chani kuti ndiapo mpano basi kuti una miezi 6 imene abisa. Ma demonstrations akulilongwe avuta kwambiri ndipo gulu la zikwanje lawitcha galimoto yomwe inanyamula zida zoyimbira komanso minibus yomwe inayikidwa pa bwalo la Lilongwe community. Izi zachitika apolisi komanso asilikali a MDF ali pamalo pomwepa. Maxwell Mwajande yemwe ndi mwini wake wa minibus yomwe yaotchedwa wauza Midge Online kuti wamenyedwa kwambiri galimoto yake asanayiwotche. Padakali pano a Sylvester Namiwa sakudziwika kuti iwowa ali kuti, ndipo anthu omwe anyamula zikwanje komanso apolisi akuzungulira mu tawuni ya Lilongwe. So mapicture amene mukuonawo mutha kuona kuti galimoto ndithu lole komanso minibus imene yaotchedwayo yatha ndithu ndi kuotchedwa. Mwina mmangomva kuti zikuchitika ku Lilongwe kuli ma demonstrations ndipo kwatulukira zikwanje akulesa ochita ma demonstrations powathamangisa komanso pootcha magalimoto awo. Umu ndi mmene zili ndithu mu mzinda wa Lilongwe. Mukhale pomwepa pamene tikhale tikupasirani beni zinthu zambiri pakamatha tsiku la lero muziwe kuti kwachitika chani ndi chani. Eru tavuta kwambiri kumatemo tentimveni zambiri ndikuona zambiri galimoto imene ayucha ababa pa community galimoto imene anyamula maspika olengesa za mademo eja amene ayucha eru tavuta kwambiri Are you sure that the government of Malawi, MTF will be pumped, no police will be pumped? What are you doing there? Malingana ndi Mzati Radio komanso TV amene ali kumalo kumeneku, iwo waso achitira umboni polemba kuti izi ndi zina mwa zithunzi zoonesa gulu la anyamata azikwanje akumenya wapampando wa gulu la Citizen